in, i-o nei chesun in, ilungthim pumpi uvin, i Pathen u vahchoi khom u hite. Hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Amen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athum nau kisin. Nachate kal le ham nangai hijeh in. Thudih a thilpha bol nalungsun ngaito. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang. Amen. Lampi thima kon, soh a kon, thima hei. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Amen. Leichunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lansah uvin. O Pathen, chungnung pen kahin vahchoi e. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Amen. Namite nasimmo athum nau kisin. Pathen a nom un. Kipah un Pathen a nom un. Lungtheng sel, mithengte jouse. Pathen chu hing un tahsan un. Genthei gim lungdon pailhau pen. Nom un, nom un. Kipah un Pathen a. kidang ho hi kageldoh kom le, mipi ho tingkhom tahute. Khatvei toh. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom. Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le vankin kiphong jong hi. Akonchan ama thahatna ahi. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Gammang thim sing laiya keima kaleng e. Hamngei kidang vahchoi o chu kachoi. Molsang chungkhum a konin kangah lon le. Nemheu hui hi hetmin ngei chu kachoi. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Amen. Aloupi ngei, aloupi ngei. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Loupi tah a Pakai chu ahung ding le. A inpia eipuidoh ni ding chule. Kalung le kalha kipana dimset ding. Amen. Aloupi ngei, dingding vahchoi tange. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Hallelujah. Pathen mi lungset kidang chu kahetai. Chapa changkhat loiseh nahin song lou. Olmo louvin Calvary cross chunga chun. Kachonset jouse apumang sot tai. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Chuteng kalhan vahchoi ding thu hi. Aloupi ngei, aloupi ngei. Thilsem kidang ho hi kageldoh nom e. Pathen loupina chu akilang e. jousen. Amasapen in, tuni nikho loupi tah, Pathen in ni 971 chana, damsel a lhagao mei tih dinga, mi hijat in puikhom jal uvin, amasapen pen in Pa Pathen thangvah uvin ahi. Bonchauvin nikho pha. Nikho pha eipeu hatchungnung Pathen thangvah neipeuve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Kipa umin, tunin jong ikimanchahna diu chomcha phondohna hi nei inge kating. Taona eilamkai peh ding hi Pa Satkhosei hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa amasapen a hin sa dinga, Pa Gogo le Nu Lydia GMFDI hung intin. Tengle anina hi nungah Chongneo hung hi ding ahin, chuchu masapen hung hi ding ahin tin. Aban tengle taona item la ding pa phat hung hintin. Ama phat sunga hi Pathen vahchoi lasa dinga eini kigonpeh diuvin Nu Thethem gonsana um din kahin hetsah in. Hiche chu tunia ikimanchahna diu hintin. Itao masang uvin taona item itaona diu ahin. Eima cheh kilhan thenga, tunia lhagao mei hattah iti kong kit theina diuva pan la thei dingin taona a eima cheh kilhan theng u hitin. Taona item kahin phondoh nom khatna chu ahile, Pakai aw ngaina sa a koilou, houlhacha ijat ham khat in Pathen lhagao vilna hi akale lama mipite ho ahin lamvai uva, seminar jat chom chom abol uva, hiche jeh a tahsan a kona lhadai khat le ni ana um kha thei ahi jeh chun, amaho jong alhahdai louna diuvin, thutah thudih ihet nung uva, Pakai aw jalou hon ahil lhem meimei, apui lamvai meimei a lhu thei ding le kih thei ding ihi talou jeh uvin, eiho jong taona ana kitaopi tou hitin, hitia ana lhadai khat tou ma hijongle, Pathen minin taona neipiu tin nakaidoh kit u hite. Anina a chun, inam sunga lhagao mang ding ho dingin taona. Ajou taona item la pan jong ahin lah thouthou ding ahin, hijongle lhagao mangthah ho dinga hatah uva itao diu hi Pathen in adeisah ama lunglam ahi jeh chun, lhagao mangthah ho ding taona nei utin, hiche nga ding chun taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipiu le kipa um inte. Tao tao hite. Akidalhah umlou hela, neideisah bang uva, vanmun kalhun sohkeina ding uva, na Lhagao Theng a neivil nau, tuni chan chan a napuihoina kachan nauva, ja a kijamosah, he a kihetmosah, ahilou langkon a tuh nunga kinunghei ho jouse dinga kahin taopeh nau ahin. Tuni nikho kaphat ho jouse, phat mang ding ho jouse dinga kataona ho ahin. Kanampiu thalhenga, nam mitlhi pumpuma galsat dinga, namgal tuni kasatna ding uva, Lhagao Theng nangman nangailutna ompho cheh neithum uva, ngailutna mitlhi a nang neiphungvuh cheh ding uvin, napanpi nangaiyin, nakhut a hung kilhanin, kanampi diuvin, Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Kipa umin, tun aban program ana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin Pa Gogo le Nu Lydia, GMFDI, hung intin, amani ahin sah chai chai le nungah Chongneo vin ahin banjom pei pei ding, nungah Chongneo jong gonsam din kahin hetsah e. Tun Pa Gogo le Nu Lydia, Pathen vahchoi la sahna phat amani ana pe kit taute. Hello. Pathen vahchoina dingin alhingset tai, ti la chu sa inge. Ajeh chu kei dingin nei lungsetna hi alhingset tai. Ka salut le ka ngailut ho sangin, nangma jing bou gelkhoh jo tange, leilam jing gel nan bui taponge. Ka hinna a kona nang ka Pakai, loupina jouse nachan jing le, kei ding kithangvahna pen ahitai. Ahin hiche hi ka deisang pen, ka leiset hi bouvei ta. Ka thum chu ahitai, ka hinna a kona miten aloupina amu ding pou le aphaset tai. Ajeh chu kei dingin nei lungsetna hi alhingset tai. jouse kachanna ding, phattheina kachanna ding bou hin, Hepa kahin ngai e ti tapong e. Aphase tai kalunglhaisel tai, katonsot Pathen nahi jin. Ahin hiche hi kadeisah pen, kaleiset hin bou ka kathum chu ahitai, kahinna a kona miten aloupina amu ding tole aphase tai. Ajeh chu kei dingin neilungsetna hi alhingset tai. Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Pathen vahchoina dingin Pakai nakhut soh ho hin ong ti la chu hin sang. O Pakai, nakhut soh ho hin o, kalungna acham jinge. Twikhang le mol le lhang in jong naloupina aphongdoh e. O Pakai, loupi chungnung pen, naloupina nahin dalha. Gogo te nupa ahin, nungah Chongneo ahin, Pathen vahchoi la ngaitah tah isah doh pi jal uvin, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tun, taona item eilah peh diu Pa Satkhosei phat ahin kilah ding ahitan, eiho jong lunggil tah a taona puma ina ngai uva, Pathen in eiho dinga ipi asei nom ham, chule tunia inampi uva dinga ipi a itao diu ham ti gel puma Pathen thu le taona item la ding pa lunglut tah a ina panhu diuvin Pakai min in kitem uvin tun phat mantam tah, Pa Satkhosei phat na pe utin, ama lemna khut bonchauvin na beng u hite. Sunpha, sunpha eipeu Pathen ahi jeh in amasapen Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Go le dai jong hi Pathen a kona phattheibohna ahin. Tuni hin go ahung jun ahile kalunggel a chun sun jong le hin aboi kha dem ti kana gel lai a, Pathen in ingailut nau photchetna imit tah uvin tunin imu thei uvin, go le dai um jongle aphat chan go ahung thim in, achujongle go le dai ahung kai teng le hin Pathen phattheibohna hijongle, mihing ho a dinga hin chedoh vadoh ti ho hi ahahsa jep jin. Hijeh chun tunia mi hijat Pathen in eithupeh nau subulhit ding le nampi ngailutna jal a lunggil tah a hung pangkhom sese hung kalsong hi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le online a ana ve ho hijongle, hoilai muna ana um ho hijongle, atahsan ho hihen lang tahsan lou ho hijongle, ibonchauva lunglut tah a ina pankhom diu hi Pakai mina kahin temu ahin. Tunia hin kagel a hile, ijat le inam u umdan, mihing ho lunggel dan, mihing ho hinkho man dan, Pathen in eimapuina ho iga ngaito a, Pathen in eingailutna ho iga ngaito a hile, ichate hiu hen lang, mol khat kichoi hen lang, kiban veivei le lungjat um ji ahi. Chujong chule kibol thei pon. Amaho sanga mimol pen le helou pen akihi in. Amaho sanga chinglou pen akihi in. Hijongle ibol thei pen u Pathen in eingaisena dungjui uva taona, mitlhi long puma taona a igeldoh jing diu hi Pathen in eingansenau le eiho a i duty u chu ahi ti amasapen a kahin seidoh nom hin tin. Tunia hin phat chomcha taona iman masang uva, Hepa in lhagao o a eihoupi nau angailutna, o changa eihoupi nau phabep khat hi kahin simdoh nom in, hiche kahin simdoh masanga chun, 25 December 2025 ma Hepa in lhagao o a eihoupi nau. Hichea hin serial number 31 na ahin. Veuvin tu pettah in maikal in ama toh dinga thugim nei chang thum ahin choi e ati. Hiche thugim nei ahin choi chu keiman vannoi mi kapeh, kathu a kijih lut lou thuchang ahi ati. Thugim nei tah ahi ati. Hichea chun aman asei be kit na chun hiche thuchang chu lekha jol a kajih lut in kakoi e. Keima tilou koima chan tham thei ponte ati. Hiche ahin sei jou a chun ipi asei kit nam iti ahile, tunin nangho kaumpina le kalhonpina thu a kahoupina atin. Psalm number 21 le chang 1 a pat 19 chan chu lhacha pu a kona simlhah dingin eithupeh uve. Hichea chun abonchan sim leng, phat geisang ding ahijeh in kadei lai phabep kahin lhengdoh in, hichea chun chang 5 to chang 6, chuteng le 16 le 17 na hi kahin simdoh nom e. Psalm number 51, chang 5, chang 6, chuteng le 16 le 17 na. Athum akai chun thema dinga taona atina ahi. Simpan tau hite. Vetan, themmo sasa a min eihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa a kijil kahi bouve. Vetan, nangin mi asunglam adih ding nadeijin, hijeh chun kalungthim gila chihna thu neihile. 16 na a, ajeh chu kilhaina thilto a jong nangma lungkipah nahipon, pumgo thilto kipeh ding hijongle lunglhai ponate. Lhagao lengvaiya kisih hi Pathen santhei dol ahin, kilhaina gantha tobang ahin, hijeh chun, O Pathen, lungleng vaiya kisihna nei chu nangin mo nahsah mon bolpon nate. Pathen thu hi simdoh nau tha ni ho a dingin Pathen a thu phatthei eiboh peh tauhen o. Abana asei kitna chun ipi asei em iti ahile, tun veuvin, keiman Gabriel vantil jong simsah pong katin, cherub vantil jong simsah pong kati. Ajeh chu athu hi agilval in agihval e ti chu. Hichea chun hiche lekha jol lham dinga chun Michael ama bou keiman achunga thaneina kapeh ahi, ahin ti tan. Ajeh chu atong ding jong ama ahin, hiche thu hi nangho dingin kipana, tunia einel le keima thua kahoupina nahsah lou ho, nakhong bu lou ho atina. Nakhong bu lou ho dingin hiche thu gimnei chu ahi, ati chu sopite ho. Nakhong bu lou ho dinga hiche thu gimnei chu ahi. Hiche thu hi keiman vannoiya dinga kapeh thuchanga jong kijih lou tile, hiche Bible a jong jao lou atina ahi. Tutua keiman hiche thuchang gimnei chang thum hi lekha jola chu kajih ahin, hiche chu Gabriel vantil jong simsah pong kating, cherub vantil jong simsah pong kating, hiche sim dinga chun vantil a thahat pen Michael chu mopohna petan ahi. Khatna chun ipi ham itile, tun Michael in ahin sim ding ahi. Hatchungnung Pathen in hitin asun e, Vo Diabol, vo keima dou jinga lenna ding bouva lungput pu jing Diabol, ana ngai uvin. Nanghon nakam u hi keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga naman tah jeh in, tunin keiman nachunga galvon chu kalam tan, kavantil thahat Michael in chemjam panin, achemjam toh galkon dingin, achemjam apai sungin akoi tapon, hiche chu ajutdoh tan lapsan akoi tai, ati chu Pathen loupina chang tai. Ngai uvin, ajeh chu nangman keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga, kei jong hi mihem le vantil tobangin neigel tan, hiche jeh chun tunin nangma chung le nachilhah chunga keiman suhgimna beitheilou, atonsotna suhgimna chu hiche nachunga lhung dingin hiche lekha jol la hin keiman kasun tan ven. Hiche nangho kamite jeng jong, kamite jenga jong tahsan lou dinga lungputna alungsung uva na natong tan, vo Diabol, tunin nathaneina hi kichai tahen, Pathen loupina chang tahen. Hiche lai hi gavet a ahile, kamite jenga jong tahsan lou dinga lungput, alungsung uva natong tan, vo Diabol, tunin nathaneina hi kichai tahen. Mihing insung hihen lang hoilai hijongle sopite ho, boina hin sem ahilou le lungthim phalou hin keng ho jouse hi, ama hina ingaito a tahsa lunggel a igel a le lunghan um dan dan alol kivat tan jongle ilungdam lou ahi. Ahivangin hiche abolpa chu koi ham ti hi imu chet tengle, ama chu ngailutna kinei thei ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin jong ipi asei em itile, kamite jenga jong tahsan lou dinga lungput alungsung uva na natong tai ti chu. Achutile tunia lungtah ho jouse hi ama chama lungtah ahipoi, abol um ahi ti chu kichen ahi. Abana asei kitna chun ipi ati em, mihem ho a dinga, veuvin o mihem, natilkhoupa chu koi ham ati chu. Natilkhoupa chu koi ham? Itilkhoupa hetlou tengle mihem kiboi. Hijeh chun vannoi hin lhagao tamtah aume, lhagao ho chu hekhen uvin ati chu. Evangelist nun asei jouse le lhagao hetkhenna dingin tao uvin ati chu. Lhagao hetkhen theilou pa hi tahsan chate a dinga apoi apoimo ahi. Hiva seina hin ipi asei em itile, vo mihem, natilkhoupa chu koi ham? Nangman hepon, natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi natin, Diabol chu napanpi tai ti chu. Tunia Pakaiyin angailutna a kum ni kum thum lhing ding jen eitilkhou nau le eilamhilna jouse u hi agilou, vantil gilou, Diabol a ahi atiu chu. Atilkhouna hetthei mong mong lou chu. Hiche chu ipi jeh ham itile, ajo aseina chu ipi ati em, nakhong vu lou ho dinga kasei ahi. Ajah vang uva angaina ji ahet talou chu. Amu vang uva amu chet thei talou chu. Nakhong kivut lou hitau chu amaho chu. Hijeh chun hilaiya seina chun, natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi natin, Diabol chu napanpi tan ahi, ati. Abana chu ipi asei em, hijeh chun nangma jong natilkhoupa le napa Diabol banga, ati ta. Nangma jong natilkhoupa napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, huisetna a, nahin phah nikho le keiman kanuisatna totna a kahin nei ding nahi, ati ta chu sopite ho. Ana val in ahi ti gel gel ahile. Hitabanga hung kinei ding mihem ho chu koi ho ham? Naji, nacha, nanu, napa, nanao, na u, napi, napu hung hithei ahi. Tahsa hin hina nangailut tahtah ho chu hiding ahi nahi. Achutia le tunia tahsan chaten ipi bol diu ham? Amaho chu gaseipeh utin gahil jong uleh Pathen Lhagao in thubul langa chu eina jahda u ahitan. Amaho chu hil jong hilda tauvin, nil jong kinilpi hiuvin, ahechen pa le aneipa in alungsung uva natong chu hetchet jeh a asei ahi. Hijeh chun namitlhi uva, nahon gal nasat uva, namitlhi uva kona amaho chu huhhingna chang diu ahi ti hi aman naseipi pen chu ana hi nahi. Nachondan uvin vetsah uvin ati nahi. Achutia le sopite ho, tunia hi eihon ipi gel diu tam ti tuni in chomchan gagel phau hite. Kichatna jong, lunghemna jong, huisatna in jong nahin phah nikho le keiman kanuisatna kahin, Ka nuisat a totna kahin nei ding nahi, ati ta. Ahivanga chu abana thuphon ahin sei kitna chun, 31st January 2026 a chun, mun khat ahin simdoh kit leng, 16 a chun, hiti hin asei kit in ahi. Ahin tunia keima eidei a keima eidou ho chunga vang amaho a kisihna lungput, kisihna mitlhi asodoh geiyin, keiman achung uva ngaidamna kakoi louhel ding ahi, ati. Ahin hiche dinga chun, keiman phat kakoi e. Ahin hiche phat jong hi hung chal intin, hiche ageisang nikho jong hung um ding ahi, ati kit ta chu sopi ho. Hitabanga kolvu lou ho, hitabanga lungtah ho chun, alungtah nau le achonset nau ahin kigeldoh uva, ahung kisih uva, mitlhi longa kakoma hung tao lou uva ahile, keiman amaho chu kangaidam louhel ding ahi, ati kit tan. Ahin, hiche dinga chun, keiman phat kakoi e. Ahin hiche phat jong hi hung chal intin, hiche ageisang nikho jong hung um ding ahi, ati chu. Ageisang teng chule kasopite ho, Sheol muna chabi kikamkhum a um ho tabang hung hi ta chu. Hiteng chule apuidoh ding koimacha um talou ding ahi. Hiti ahijeh chun tunia hitabang hin thoh ding ho chu, tunia nang le kei jin isopi, unau, inu ipa, ahilouleh ipi ipu, icha hi maithei ahi. Amaho dinga chu itaopi diu ahi. Taona hi thilbol thei ahi. Taona jal a tahsa jong gal ijo u ahi. Taona jal a Pathen in Michael vantil tha ana peh a, lhagao a jong galjona inei diu ahi ti hi kinep lal lou diu ahi sopite ho. Hijeh chun Bible simdoh nauva chun, vetan themmo sasa min eihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa kijil kahi bouve. Vetan nangin mi asunggil lam adih ding nadei in, hijeh chun nalungthim gil a chihna thu nei hile, ati chu sopite ho. Tuni hin mihing hi alunggil a chihna thu hil koi ham, Pathen ahi nai. Abana seikitna chun, ajeh chu kilhaina thilto a jong nangma lunglhai nahipon, pumgo thilto kapeh ding hijongle lunglhai ponate, lhagao lengvai a kisih hi Pathen santhei dol kilhaina gantha tabang ahin. Hijeh chun O Pathen, lunglengvai a kahin nei kisihna nei chu nangin nahsah mon bol ponate, Pathen loupina chang tan. Tunia jong amaho mitlhi long pumpum a hung kisih uva, Pathen koma hin chot lou u le amaho ngaidam chang lou diu. Tunin amaho natong pha kisa uvin tin, abolna jouse u hi apha kisa jong u le, hiche Pathen in athu apeh Bible sunga isim cheh nauvin ahivangin, lhagao mit hana neilouvin, lhagao thu in Bible hi amuchen jou pon ahi sopite ho. Muchen akisa uvin ahivangin anatoh uvin amuchen pon ahi. Hijeh chun amaho dinga itao diu ahi. Hijeh chun tunia hin nang dinga jong nasopi na u nanao hiding ahi. Ngailut a um uve sopite ho, phatechan gagel le chun. Tunia hi gagel a le eiho tahsan chaten ibol diu athupi pen ipi ham? Amaho hi taopi uva, Pathen in eiteppi nau pah banga ilunkhomna diu hi leigam a jong imu theina diuvin, tuni in amaho dinga hi hatah a itao diu hi amasapen a kahin deisah ahin, hiche taona khat chu gamang phat u hitin, taona a igeldoh diu a chun, Pakai lhagao o a tahsan theilou ho. Ajo a hepa in lhagao o a eihil, eihoupi nauva, nakol vu lou ho ati ho. Lungtah ho. Alungtah nau sunem thei Pathen inei uvin. Tunia hepa koma lungtahna ho asuhnem theina diuva hepa koma itao diu ahin. Hichena chun lhagao o ja a tahsan theilou akiti le, alhangpi a ahin huh ahin. Akhatna a chun, nagam sung u sutheng uvin tia hepan a-o a, ana houpi haosa ho. Haosa ho hi gel a lungdon um tah ahi, sopite ho. Agam sung u Pathen in avettupna kah chu thaneina jong apen, khucha ho ga ho koma hiche bol hih in atile, angah thei u bol in atile, abol thei u thaneina jong Pathen in apeh u chu. Ahivanga tunia amaho ana houpina a chu, nagam sung u nasuboh uvin, nagam sung u keiman lhagao in kaopkhum thei tapoi. Hijeh chun nagam sung u hi sutheng uvin, nakhucha ga kapeh ho hi, nahon Pathen lenggam na natohna diu, lhagao na natohna diuva keiman kapeh nahiuvin, tunin nakhucha ga ho ngailutna nanei tapouvin, aneh ding seu nahon nane tauvin, anei ding seu nahon nanei tauvin, nakhucha ga genthei chaga, meithai chaga sanga chun, nagam sunga thingphung khat nangailu ju tauve ati chu. Hijeh chun nakhucha ga kapeh ho chu, nahon Pathen thua pu uvin, meithai chaga nelou chalou khat jong chu, nangma neh seh chu napeh a, nachen khompi ding ahi ti hi Pathen in a-o a athupeh chu ahin. Tunin haosa tamtah in hitabang chu ajui lou jeh in, tuni hin igam sunga aboi nalai e, sopite ho. Hijeh chun haosa lungsunga natongpa, lhagao gilou natohna ho jouse hepa koma thum utin, lhagao mei a hal thenga um a, agam sunga suhtheng theina dingin akhatna amaho ding tao ute. Ijat le inam sung uva CSO lamkai ho, chule politician lamkai ho, chuteng le nam sepai lamkai ho. Amaho jong hin, alungsung uva songbanga tah, lhagao gilou natohna pa kikhum det cha khe, Pathen in aladoh ni le, anao vong intin, amit uvin muchen uvin tin, hiche lai muna lhagao thuphon hi atahsan uva, ahi teng le, hiche lamkai pipu hoa kona chu, milham ho jouse hi puitup a um ding ahi. Hijeh chun amaho a dinga jong taopeh diu ahi. Athumna hin hou le bia a lhacha natong ho. Lhagao mangthai ngailutna natoh thei talou jeh uvin. Tunin houbung tina, houbung a kibe jingin ahivangin Pathen lenggam kehlen in aum tapon ahi. Ipi jeh inem? Tahsa kiloikhomna houbung asuhgam tan ahi. Lhagao a kiloikhomna le Pathen lenggam kehlenna khatcha aum tapon ahi. Hijeh chun lhacha natong ho jouse jong hin, alungsung uva songbanga tah Satan in akhumpi pau chu, Pathen a kona ladoh a um a, amahon jong Pakai lenggam, Pakai lengpi leina tahtah chu atoh uva, lhagao mangthai tamtah ho hi huhdoh a umna dingin, tunin hicheng thum a ding hin amasapen in tao u hitin. Akhatna a chun, igam sung u suhthenga aumna ding haosa ho lungsunga Pathen natohna ding. Anina a, CSO lamkai hihen lang, politician lamkai hihen lang, hou le bia lamkai ho hijongle, hiche ho a dinga chun, ibonchauvin lunggil tah in Pathen koma panpina thum kit u hitin. Taona mipi hetthei a, Amen hin ti dinga chun, Pastor Lamcha in, Amen in tipeh uvin tin. Teng chule, aban che kit u hitin. Tuni tao thei lam dol chin tao tao te. Lungset thei, mi jakai bol thei hatchungnung ka Pathen. Na mi lungsetna kidang tah jal in tuni khun jong Pakai, Lhagao mei ti khom din mi tijat tam deu deu in ka um thei jal un jong na kom kipa thu kan sei nahi. Tuni ngei jong na thu sei ding na dinpi in Pakai kam le ngaito lunggel ho na mangcha in. Hitobang chun keiho angaite a dinga jong hetthem theina le phatchomna ka nei thei jal un jong na kom kipa thu kan sei nahi. Ka taokhom nau nangman nei sanpeh a, ka boina ho nangman nei hetpeh a, ka lungdon ka beidonna ho jouse nangman na he ti ka heuvin Pakai, na lungset nei chan un lang tuni hun chomcha kimanchahna sun Lhagao in nei umpi din, hatchungnung Nazareth Jesu min a ka tao ahi. Kipa min tuna bana Nu Thithem aman Pathen vahchoina la khat in sahpeh uvin tin aban che kit u hite. Hello. Pu PS in asem Emmanuel Pathen ti la chu ka chanu toh in son inge. Achate aphat phatcha hung vil jing. Ngailut Pathen, thangvah sim jou pouvinge, ngailut achate. Vana laltouna sangpen a loupi, na tou leng loupi. Alallukhuh soman tamsana thengsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tan ti neilouva, Gabriel vantil in sana neitah a adinpi jing. Sachungnung loupi Pathen in ngaichun. Ngailut achate, tolhang muna hung houpi akidang. Hibang lama alungset achate hi eihung vil hintem. Vana laltouna sangpen a loupi, na tou leng loupi. Alallukhuh soman tamsana thengsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tan ti neilouva, Gabriel vantil in sana neitah a adinpi jing. Emmanuel ngailutna dimset chun, Pathen nang lou thangvah dinga lom vahchoi dia lom nahi. Vannoi huhhing dingin Bethlehem a chun khom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tan ti neilouva, Gabriel vantil ijat a neitah a, adinpi jing. Ngailut chungnung ahi e, O Hepa. Lei le van sunga koima um ponte loupi chungnung ding. Ka vahchoina twikhanglen kinong gin bang in ging jing jeng hen. Vana laltouna sangpen a loupi, tatou leng loupi. Alal lukhuh song mantam sana thengsel in tom intin, Seraphim ten vahchoi jing ding tan ti neilouva, Gabriel vantil ijat a neitah a, adinpi jing. Gabriel vantil ijat a neitah a, adinpi jing. Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Nu Thithem le aloinu ha chanu hama kona. Vahchoi la ngeitah eisahpeh jal uvin, amani chunga eikipah uvin, amani jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tahsan chate lallukhuh imu diu hi Bible a kimu sopte ho. Tahsan chate toh phatman isan diu lallukhuh hi Pathen in eikoipeh u ahi. Chinga jeh in eikoipeh uve. Chonphatna lallukhuh, kipana lallukhuh, loupina lallukhuh. Apostle Paul vang chun chonphatna lallukhuh hi kei dinga kikoisah ahitai nati chu. Leiset a dam sunga jong amu ta chu. Tunia tahsan cha ho hi atamjo, adeh in evangelist te ho hi lallukhuh ijat amu diu ham seithei ahipoi. Alallukhuh a asi chung kit nalai ding. Vahchoi la a ingai jiuvin kipa um lheh. Tuna ban hin iga houlimna nom u chu Lekhajol kilhamlha chu thuchang thum ana tin, akhatna chu kahin seichai tan, kahin simdoh tan. Anina ahin ga sim kit nau le hen. Veuvin o mihem chate ho, keiman kanam deilhen tia kanam khat kalhen tengle, katun tengle keiman kanam mite jong tahsa a gal kaneisah in, keima tah in jong gal kanei jin, kanei je tin Hatchungnung Pathen in asun e. Lekhajol a kisun thuchang chu asim ahi. Ajeh chu hiche gal chu kamite chunga lhung ding ahi. Ajeh chu gal neilou chun jalenna amupon, pachanna jong amupon, lolhinna jong amupon, galjona jong achang theipon ahi. Ahi mong mong in ahi sote ho. Leiset tahsa mihing hina jong a country, a country a gam kichuna jal in gal aum ji. Tun jong gal aum jing in. Ahivangin country khat chun galjona anei ahile, adeicheng gam chu ala jin lungmong in aum in ahi. Tunia jong hin Pathen in keiman kangailut kachate ho chu gal kasempeh ji e ti chu. Tunia jong Kukite lungtah dan u aphat sen Pathen in jong eiseipeh uvin a uva. Mihing in jong ikihoulim uvin. Ilungtah jeh uva chun gal in eikou tauvin ahile phat chomcha khat chu mihing ho chu kithutoh tabang in hung um uvin. Pathen in a o a eihoupi kit nauva, na gal u chu keiman Michael vantil nangho mitlhi le taona jal in kajopi tauve, ana tin. Hiche nia kona chun igalmiu Meitei te a kona meithal khatvei jong aging tapon ahi. Hichea kona chun tahsan chate lhadaina inei kit tauvin ahi. Ahile tuin abana hin ichenkhompiu, i Christian chankhompiu, Tangkhul te toh hin aboi deuvin hung um kit tauvin ahile, mun le gam a hin lungkhamna le lungboina in idim kit tauvin ahi. Kei vang kalung akham pon ahi sopi ho. Tahsan chate lung akham pon ahi. Ajeh chu hepan boncha eihilsau ahi nahi. Eiseipeh sau ahi nahi. Nangho in nati diu ham kahepon, kei hi kakigel ji ahile, akah kah le keipi hi angol thim kaham kakiti ji nahi. Ajeh chu lungkham mong mong kiti kakipe thei pon ahi. Meitei gal a min jong kachenna Tronglaobi toh kinaicha khat. Amaho phabep khat toh chengkhom kahi nalai u, ahivang kagichat theilou chu. Kahat jeh a kasei ahipon, kathip jeh a kasei ahipon. Kalungsunga eihoupi khat chun, nang lungkham hatna nabol thei aumpoi ti hi ging jing kei chu. Hijeh a chu kalungkham theilou. Tunia lungkham kham ho hi gaveu le chun hepa nahoupina ja a kolvul uva um ho chu. Alungkham sang uva hepa nahoupina hi aja uva, amuchen uva, hilai mun hi ahin bel diu chu. Chuti henlang le inam u hi dam ding ta chu sopi ho. Pa banga ilunkhom diu ta chu. Hiti jeh a mihing hina ingaito ji teng le, kijep jep henlang athi anai kai jong le lungdam ji lou chu. Ahivanga bol a chu amaho hilou chu sopi ho. Hitabang lunggel nei ho chu gajep jong le phachom ding umlou ahi. Hijeh chun abol chu koi ham. Alungsunga acheng khat um ahi ne. Amahon Pakai lhagao kalungsunga acheng e ti jongle, alungsunga chengpa chu Pakai lhagao hilou ahi. Hiti ahi jeh a chu mihing in galjona khat anei teng le, ama gam kiche tam teng le lungmonna chu anei ahi ne. Tunin jong lungmong theilou ho chu galjona dihtah aneilou ahi ne sopi ho. Ahin mihing ihi sung uva hiche gal chu um jing ding ahi. Hiche laiya seina chun, keiman kangailut kachate ho chu gal kasempeh ji ahi ati chu. Lhagao gal jong um, tahsa gal jong um ahi. Tunia cha Israel te ahilouleh, ami Israel te chu tahsa a nam deilhen ahi jeh in, keiman amaho chu tahsa gal in kakou uve. Nangho vang tahsa le lhagao a kacha nahi jeh uvin, tahsa a jong gal a kakou uva, lhagao a jong gal nanei u ahi ati chu. Pathen thangvah in um tahen. Hiche lhagao gal jong chu ijo theina diuva tunia hepan a-o a ihung vil u ahi. Ipi jeh inem? Athisan a lhatsa hilei mihing achate, adia Kuki nam mite, leiset semtil a kipat a keiman cha le gou lo dinga kana lhensa kachate ati chu la. Aman alaltouna fesim ten avahchoi chimlouna mun chu adalhah a, leiset a ama lim le mel hilou, mihing lim le mel a hung a, hilei Bethlehem le Gethsemane le Calvary a thisan a eihung holdoh u ahi bouvin ahi. Athisan a holdoh achate jong chun cha hina ikihet lou jeh uva tunia lhagao a a-o tah a kacha nahiuve tia ihung vil u ahi ne. Hijeh chun aju a iga simdoh nauva lekha jil a kijilut, hiche simdoh nauva chun, nangho in katilkhouna in hethei pouve ati chu. Ipi jeh inem itile, Diabol a kon ahi natiuvin, Diabol chu napanpi uve ti chu. Tuna eivilna ho hi, alungtah a tunia hung theilou ho hin. Kou bru pa, Sheva, ipi ipi ahou e iti ham. Kagel a le kalungdong mong mong. Pathen in vannoiya dinga athupeh Bible ahin. Lhagao gilou ahiloule Lucifer le aloi ho hin mihingte phatna ding aseijin. Lhagao huhhingna thu aseijin. Crusade counseling abolin. Ahilouva ahile, mihing ho hi aphalama apui e ti khatcha kasimdoh am. Ahoilai mong mong asim ham kalungdong. Ahiloule degree sang tahtah nei ho hin agajildoh tho ham la kahepoi. Akijil lou ahi jeh in ken chu kasei thei poi. Bible a vang kasimdoh poi, sopi ho. Lungdon um ahi ne. Hepan ipi seipeh uvem itile, keima nam khat chu kalhen tengle gal anei ji ahin. Veuvin kami Israel te jong amaho tahsa a kacha kalhen mi ahi jeh uvin. Tahsa a gal anei uvin ahin, nangho vang tahsa a jong, lhagao a jong, ania kacha nahi jeh uvin, tahsa a jong gal nanei uvin, keima napao thahatna jal in najou tauve, Pathen loupina chang tahen. Abana seikitna hin, lhagao a jong gal nanei uvin, napao keima Alpha le Omega hatchungnung, na Pathen u keiman gal kajo ding ahi. Ajeh chu kalhen kacha tahsa bou nahiu le, tahsa a bou gal nanei diu ahin, lhagao a bou nahiu le, lhagao a bou gal nanei diu ahin, tunin nangho veuvin, tahsa le lhagao a kacha nahi jeh uvin, tahsa a jong nanei uvin, lhagao a jong nanei uve. Gal ni nei u hi sopi ho. Gal ni neinau hi jona diuva chun Michael vantil, vantil lah a hatpen pa chun achemjam apai a akoi tapoi. Apai a konin asatdoh in alamin ready in aumtai ti isimdoh uvin. Achuti ahile koi ham ikichat diu sopi ho. Lhagao gal jong ijo diu ahi. Tunia evangelist teni hi vele chun lhagao gal ajo. Lhagao gal ajo hon jeh a Satan hung jouse jong keng toh chot pha nei u ahi. Tunia Satan kicha lai, nalai ho hi lhagao gal sat nailou hi. Achuti ahile amani sese hilou, tunia nang le kei jong. Ahin hichea gal joupa hatchungnung napao keima. Hiche ania nachung uva kalhen le kangailut kachate nangho. Ngailutna in ania gal kajo ding ahi, veuvin nanghon nakihet chen pouve ti chu. Veuvin ngaiuvin. 5 March 2026 a, 26 na a chun hitin asei kit in ahi. Nahamphatnau nakihetnau alhom behseh e ati chu. Na hamphatnau na kihet u lhom behseh. Na hamphatnau hi hiche leiset thil jou, thil hi jouse le thilsem jouse sanga na hamphatnau thu hi alen jon amantam jo e. Hijeh chun vannoiya kona kakhandoh nahi tauve. Hiche leiya dinga cha a sem nahi tapouvin, van muna van laltouna a touva hingjing hatchungnung Pathen chate nahiu ahitai ti chu o sopte ho. Hiche leiset a chate nahi tapouve. Van laltouna a touva chate nahi tauve. Hijeh chun hiche lai mun tahsan a hiche lai hung kikhom ho jouse chu van mite toh lasah khom jong eineisah u ahitai. Van mite hetna jong imu ahitai. Hijeh chun tuni hin leiset a dinga bou chate hi tapouve. Van laltouna Toupa Pathen toh goulo khom dinga cha hina loupi tah chu chang ahi tauve. Abana seikitna chun ipi asei em, athumna a, lekha jil a kijih athumna a chun, Hatchungnung Pathen in asun e, hiche thuchang bou hi asun e, ngai uvin keima vantil jeng jong kipah in kamitlhi along e ati chu sopte ho. Keima vantil jeng in jong hiche thuchang asun e, kakipah behseh in kamitlhi along e ati chu. Ngai uvin, atonsot a huhhinga Pathen chate nahi tauve. Atonsot a keima goulo ding kalhen kachate chu nahi tauve, ati, ati chu. Hicheng thu bou hi Hatchungnung Pathen in asun e. Tun keima Hatchungnung Pathen in eingansena cheng chu kasim lhatan, keima eingansena bangin kaseitai, ati chu. Abana iga simdoh nom kit u chu ipi ham iti ahile, 05 March 2026, serial number 50 na chu hin simdoh kit inge kati. Ahin nangho hi kei dinga kalhen chom kachate nahi tauve. Kipah jing uvin, thanom jing uvin. Ajeh chu napan, napan lah nau hi, napau keiman kakipapi in, kahetpi in, keima lunglhaina chate tia sah nahi tauve. Pathen lunglhaina cha ahilouleh anunnom kiti. Vannoiya pi thuchang a jong atam pon ahi sopte ho. Tunin mi hijat hilai mun tahsan a hung ho tahsan chate jouse, Pathen in kalunglhaina chate nahi tauve ati. Hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Tuni phat chomcha Pathen in eihoupi nau, isimdoh nauva, Pathen in eiphondohpi jouseu, ilungsung cheh uva, tu le tonsot na dingin phatthei eibohpeh tauhen o. Tuna banin taona khat ana nei u hitin. Tua taona ineina diuva hin, kipa thu jeng sei u hite na sopte ho. Ipi dinga chu kipa ding u ham? Pathen in tunia nangho kalunglhaina chate nahi tauve atile, isim tilouva chu, leiset mihem hi ahung pen a kipat a chonset thisan a hung peng ahibouvin, chujongle ilungsung u jong hi chonsetna dimset ahibouve atin. Hitobang mihem ho chu tunia Pathen in kachate, kalaltouna a tou ding le kagoulou ding nahi tauve, kalunglhaina chate nahi tauve tia ahile, Pathen koma kipa thu ilhut diu chu eiho a dinga apoimo ahitan ahi. Hichena dinga chun taona a geldoh dinga kahin phon nom chu ahi ahile, khatna hin, He Pan, van goulou dinga lhagao a chate a eilhendoh uva ijat le nam pumpiu eilhen jal uvin ama koma kipa thu sei u hite. Vannoi mite mu dinga nam neocha khat, mi mol tah, ija jong sekham hilou. Eiho jat le nam hi India sung jenga jong koiman hetsoh lou. Kei hi sepai kahin India sung kakhol soh kei. Kache le kavale na a khu Manipur mi kahi tile Manipur chu hoilai ham atiu chu. Manipur kiletsah kei vang uva hetlou pi uva. Akhu jong le Kuki kahi tile Kuki kiti nei thei ham atiu chu. Ahetlou piu chu. Ahivanga hepan jal in nam jouse sangin nangho hi alen pen nahiuve ti chu. Hijeh chun Pathen ithangvah diu ahi. Mihem a dinga mukham hilou, isempa u van le leiset sempa dinga alen pen ihi jeh uvin Pathen ithangvah diu ahi. Aban kit a, Hepan eingansena bang uva, ni 900 le ijat ta? Ni 971 chan tanglou hela mun khat a taona man ding kiti chu kagel u le chun mihing lunggel dinga hithei lou pi chu sote ho. I mission uva khun veu le chun, koi koi mission hijongle, khompi bol u hite kiti jin. Ni thum program kibol a hijongle, achaini chan khu jao jou lou kitam. Na, tunia pi mi hijat pi hi thanom tah a hung thei uva. Ahung jouse jong akipat nia hung tabang a ithanop thei pau hi. Koi chu ahi dem ilungsung uva natong chu iga gel a le seilouva mang hi chu eiho pau le na. Pathen in eingailut dan dan u le eiphattheibohna ho pi hi sote ho. Pathen koma kipah lou thei hi pouvin ahi. Hijeh chun Pathen koma kipah thu ilhut diu ahi. Achaina a Evangelist nu hinkho hi kaga gel jia ahile, thupi kasa ahi. Kol le vai ho hin Pathen atahsan ngal ngal a le eiho tahsan tabang hi naisai lou ahi sote ho. Kol le vai gam a phat sot tah hinkho ahin manna ahin. Tahsan cha houbung ijat ham khat ahin semdoh in. Leiset nopsahna ho dalha in ajat le nam lah a natoh ding dei jeh le, ajat le anam ngailutna le lhagao a mangthai tam ho ahin mu jeh a, hiche lai mun a hung in, ama a kona vetton dinga Pathen in ama eipeh uva, akithopi ding evangelist pu eipeh uva, tunia amani a kona ijat u le inam u hi tundoh a um ta ding jeh in amani jal in jong Pathen thangvahna peu te kati. Hiche ho jouse geldoh puma chun, lasa ima um talouvin bonchauvin tao u hitin. Iphat chainau jong hung hi ding ahitah jeh in, Pastor Ngamlun in iphat chainau toh tao chaina mipi hat hin amen in tipeh uvin tin. Hiche iphat chainau tan te tun thao thei lam dol tin tao. Leng ho leng, Pakai ho jouse Pakai. Tui le lei le van chung hamse ka Pathen, na min loupi ka thangvah e. Tuni nikho chan gei toh pa, na ngailut chate. Pai mi in ti kahi. Leiset mihem kachen khompi te jeh. Theinom mipi. Keiho insung kah a jeh a. Ati e, ya. nahi. Nangho, ngai kipa. Kachate nahi. Hichan kahung lhun jing e. Ka mimal cheh hung kalson jouse. Ka insung chunga. Nopna jat chom chom a gilou pan eipu jing e. Nitin le phat jouse. Pakai, Peter tin kidong. Nangma thi. Tuni chana jona eipe pau ka Pathen, na min loupi. Tuni a. La sem pa e. Ka che. O che lai hi so. Ka ngaito le chu. Che lai kahi jing in Pakai. Langkot jing lai kahi jing. Ka lhubu lam lou na ding nangman nei. Ka kalson nauva Pakai ka lhoh. Nangman tuni chan in lam nei, nei pui. Lam lun lung keiya kidalha beh hila. Pakai ong banga kilha beh hila. Na tonsot lam. Leiset jong Pakai na. Pakai. Na chate a ding ahi. Van khopi jong nangma tahsan chate. Tuni chana kalson jing thei nei koina ho ka kipah e. Lolhing nangma nei chesa. Ei ngailu uva le, ei lungset jing uva, phat jousea ei huitup jing u. Twi le lei le van chung gam sem ka Pathen, na min loupi ka thangvah uve. Ka lennau vannoi leiset thunoh bou tam lah a jong, na phattheinan nei pui uvin, na mi ngailutnan nei kankhom uvin. Chi le nam khat kahinau sunga jong, Pakai, keiho le keiho jong kitheinom gam talou kahi vang uvin, nangman vang ngailutnan nachat nei sem uvin, ka kipah un Pa, na min loupi ka thangvah uve. Tuni nikho chan geiyin mihem keima ho program hilouvin, nangman nei gonpeh u program dungjuiyin, tuni chanin jong Pakai program ho kitup keicha jona loupi neipeh ho jalin, ka kipah un Pa, na min loupi ka thangvah uve. Tun hung kikhendoh ding kahi tau toh kilhonin, mihem ka kimanchah nau sunga, ka sei ka sah nauva, ka toh ka tham nauva, bolkhel suhkhel um le nangman nei ngaidam un. Ka bolkha ho, ka thumkha ho, ka seikha ho, ka nam pumpiu lolhinnan vang nei boh jouvin katiu ahi. Chuna chung chunin He Pa, hung kikhendoh tauving katin, jing nikho teng jongle hitobang muna Pakai nangman nei hin pui kit un lang, adolcha ka program ho sutjom ahi kit thei johna dingin, Kakikhen doh teng ule kalamlhah nenau, lamkah tuikah setto hahkam lungdon mangbahna gam hijongle, tuni chan nangman neipuihoi nau toh lhonin kamimal chen nangman vang neiboh neilhonpi tauvin tin, nakhut a Pakai Jesu minin kahung kilhan un ahi. Amen. Last Monday hikit tan, nilhah taokhomna pung 7 a kipan kit ding ahi. Pathen chate, Pathen lhachate lamkaina a taokhomna um kit ding ahin. Tulom, offering kiphalna khamkham choikhom kit utin, Evangelist Pu Thanglensei in phat aman ding ahin. Pung 7 chat a phat patna um ding ahi. Pakai jal a thaonu chang ho, chule Pakai lhachate ho, chule Pakai jal a thilpeh na kisan ho, minu mipa hijongle kingaitom chan, lunglut tah a pan la nom ho, lem ahi, hung thei thei hung dingin kitem kit uve.